Horasma dihita saluhutna dihamuna inanami seksi perempuan di Huriata sedarion buka utama pertanyaan seksi perempuan di Huriata di Ganuk bagas tadi alani ada raksota puka ta paradiham manon nagabe turpuk jamita hitung-hitungani pertanyaan ota ima na tersurat di Jakobus di bidu 5 ayat 10 saha rodi ayat 10 ala naik buka utama pertanyaan ota ala ni martanyang nahohom mahita di Ganuk rohat tadi. Amin. Tapuji matuhata marite ede nomor 240 sia ayat syada dohot ayat 5. Martangiang mahita asini rohama di kamu dohot dame sia Tuhan debata amata dohot sia nanakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata nagabe jamita di tonga-tongani pertanyaan ota di bagasan opason ima na tersurat di Jakobus di bidu 5 mamuka maisian ayat 10 saha rodi ayat 10 songonoma di dok isi molo adong di tonga-tonga muna natumaun na porsuk martangiang maibana mulu adong namar lasmi roha marede maibana mulu adong namar sahid di kamu di joma akasituan ni huriai asa ditanyakon ibana di dapol maibana dohot miak marhite-hite goarni Tuhani dungi panguluan ni tangiang hapursyau nima namar sahiti jala pakai keoni Tuhani maibana sesama nang busana molo tung adong diulahon atong masih topo tadu sama kamu dohok masih tangiangan asa malu kamu
na margogo situ tudo tangiang di partigor molo di habur juhon jol mado si Elia sabat kodot hita gugudo ibana martangiang unang jolo roh udan jala dan roh udan ditanoi 7 tahun unuk bulan lilingna dungi diulahi mamartangiang jala dilehon langitima udan dungi dipatubuhot tanui ma parbuena ima sahatna hamuna aka inanami nahinahulongan di bagasat Yesus Kristus Tuhatai sudedo hitau botosa pabuatan yang ima alat komunikasi ta tu debatan asa dada holak kasomala sapik tangyangi dada holan kebiasaan saping tangyangi di tonga-tonga ni ganduk ngulu ni akka na porsia di tonga-tonga ni ganduk ngulu ni halak namangi hutong Yesus Kristus Tuhatai deba halak saya didodol pabuatan yangi bagaikan aseidui naboi patiur rohana naboi patiur pikiran ikan ngulu ni jolmai asaboi margogo lahu mangatusi lahu mangula nasa lomoni rohani debata alani ini hidupan saya dong di bahalak nama dok babua ganuk ngulu ni huria nama ngulu ima huria si pertangian huria nasai manotong martangian ido di dok sada huria nama ngulu doa adalah alat komunikasi kita dengan Tuhan didok nabi su tangiangon ima sada alat komunikasi na paling tercanggih na lebih canggih daripada telepon seluler lebih canggih daripada internet alamar hiti tangiang dangadong disi rupani istilah tanpa bayar dangadong disi tanpa pulsa dangadong rupani disi na di guaranna nagabe jupang disi Veronica alai terbuka 24 jam lahu martangian tu di batang hamwakaina nami nakinahulongan asa hidup pendadiba adong nabarani madok sadidok rupani babua marhiti tangian semuanya akan beres adong do pikiran nama dok nasi somoni alai nain takas boto ota mulu berani pe hita madok nasi somoni ikon totong do hita rupani di bagasan nguluta madok nak tanya kaipe ikut doga beberes lapatan na rupani asa unak saya pamurahu manak tarip madok molo nunga martania kita lalu otomatis semuanya beres ai tangian dada songon remote control noni lapatanna kabi bui rupani takin darihon tak atur debata manang na sedia behita alani i tak uji maju sasitong na buhado tangiang nasitong na perjolo tangiang sasitong na dada laku mengatur dada laku mengendalikan debata alai tangiang sada kesaksian sada panidangiut dui di tengah-tengah ikan ngulu ni akan aporsia kesaksian bahwa kita siap jalan rade diatur debata alani do ubanna tapi pit si malolokta alani itu berlutut tidak dua peni debata kita menundukkan kepala talopit tangata domu tu tangiang nani ajar honi Kristus Yesus Tuhan teh
Lani tengok mah tangiang dada lahu mangatur mengendalikan debata. Nah kedua, tangiang nasitok sasitong jangan lain di mulut atau jangan lain di bibir, lain di hati. Lapatannya dia, apa yang kita doakan hendaknya itulah yang kita lakukan. Hidupannya saya didok rupani oh rakyat labora mas sudah kita mengatusi martangi yang huhut manguna. Apa yang sungguh-sungguh yang kita akan lakukan itulah yang harus kita berbuat. Napa tuduhon manotong kita martangiang terus menerus unang masohot hidupanna diajari Yesus akasisianna, diajari Yesus sadok kuria, diajari Yesus ta nanggan ngulungi namang utun ibana madok semut dia pangidu hamuma saina lekonon nado jala didok lului hamuma saina jupa ngadok hamu jala didok tuk-tuki hamuma saina ukapon nado diham alani ditugi hok kita asa unang masadi martangiang napa paton hopar tutur kontak kasdo di perhatopot apostol Jakobus babua namar gogo situ tudo tangiang nyakana porsiai namar gogo situ tudo tangiang nyakan partigor puasa di dok nasi somani ima pabuahon bahwa tangiangi sasitongna dada holan daftar ni kebutuhan tabe sasitongna natapangi itu di sini alai dohok mah dohot kebutuhan itu mata jolma lumubi mari dok di bagas satu pukon tangiangi ima mananyak kon ganu ngulunya kana amar sahib ngulunya kana amar dangol mananyak kon raja mananyak kon panggonggomi bahkan mananyak kon huriai tahe asa margogo para raton barita naudi apalagi mah hitung-hitungan ni nal terus dobe menjamur virus corona ikulam marsitu tu sadok ngulu niaka huria iku marsitu tu sadok muluta martangiang tu adu pan di bata asang giat boy tibu salpu virus corona ini satonga-tonga ni pangsota satonga-tonga ni perutibion satonga-tonga ni nakita huriana nang ruas ni hurian itu tapi dua sangat besar kuasanya idok Jakobus namar gogos itu tu do tangiang nya kapartigor molo dia berjuhon sedieme bota-bota digobar do di bagas satu pukong tidak mah selia namar tangiang dia berdoa agar hujan tidak turun. Itu benar terjadi. Tetapi dia juga berdoa supaya hujan turun. Itu pun juga terjadi. Ahad notabereng di sini. Elia bukan manusia Superman. Dia manusia biasa. Tetapi letak kekuatannya adalah doanya benar di hadapan Tuhan. Alaniak kainang saya dungo mah kita martangiang unak terpodo unang terlalap kita ay tangiang di partigor margugus tutube mono dihabur juhon tok tuhatama nama mas-masu hita salhutna amin martangiang mahita mauliate madiho ali debata ama anak bohotot di Purbadia. Dia jari hodo kami asasai manotok kami martangiang. Di tonga-tonga ni lan akan masak kubulus sami. Di tonga-tonga ni arsak. Di tonga-tonga ni lasni rohape. Di tonga-tonga ni suka dan duka. Ikon sai manotok kami martangiang. Ali Tuhan kuparhato potami do pabuat tangiang
molo dihabur juhon tung masai margugos itu tuwe di tonga-tonga ni kan ngulu ni akan aposia di tonga-tonga ni kan ngulu nami akka partigor alia mang pardinggan basa maulia te mariho asa tu takas do di paingoto hami asa saidungo hami martayang asa unang terpuduk pami alai setoktong mahami Tuhan gir-gir mangidu si paido nami tuho marhite tangyang nami asa lomoni roham na saut na cupang di tonga-tonga ni ngulu nami alia mak pardinggan basa pasu-pasu mahami kan pasu-pasu masuk di ruas ni kuriam lumobi akka seksi parupuan ni kuriam diganuk gulmi ni nguluna di tonga-tonga ni sude hadirona di tonga-tonga ni sude nasa na pinikrana homana meyan homana jongjong di tonga-tonga ni ganuk ngulu nasi dabi pasu-pasu satu roha pikiran nang ulau nasi dabi siapa hari homa tama nama jagai hami ganuk nama ngalehon sonang ni roha di ngulu nami nama jagai bang sonami pertidion na padao sa tonga-tonga ni ganuk ngulu nami virus corona homa Tuhan perlingkuman nami nahot na manotong rodi saliling ni lilingna atong mauliate mariho Tuhan urasi mahami jumulo di dosa nami dihagalion nami asa tamahami di hadapan holan marite Kristus Yesus Tuhan martangia kami Tuhan amin. Tapuji Tuhata marite edde nomor 214 ayat sada dohot ayat dulu laos tapasaha ma peliatan. Madok mahita ditangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang sai pinarabadia maguarmu sai Roma harajomu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami ngunak kami togi hotu pangucunan palua mahami siapa ngaku ai hodo na puna harajaun dohot hagogohon
rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani de bata ama, doho perseorang ni todi perbadia ima, nama dongani hamu saluhutna. Amin. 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 Horas mak dihita saluhutna.